Pai lah ambiak radio dah, Dam. Lah. Pado dak ado didonga, pado mato ngantuak, pado balolok dah. Jadi, ambiak radio lu. Iyo, danga radio, bongak. Kuah, dicucuik es kuah. Kau tu, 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 es kuah. Carilah si Rantu, tak, tak, tak. Arah, arah. Saudara pendengar, pilihan tepat jika Anda memilih channel ini untuk mendapatkan hiburan segar dan edukasi bermanfaat. Kami akan hadir dari pagi sampai larut pada malam nanti. Oi, kalian ka basirongak atau ka mandanga radio ko? Baa kok tarangah yang tak? Ko cari lilik radio umpama. Si lilik baa den, den lah jaleh manyiar di dalam kuang mebo ya. Ah, lai ndak antu manyiar ko. Ah, mebo yo dong, radio doh. Beko tibo radio doh, tobek dah leh ko. Ah, den kini ado carito lamak ko. Kalian danga lah elok-elok. Dan carito ko bukan sembarang carito ko. Ah, duduk yang baik ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dunsanak panonton atau dunsanak pandanga. Carito ko cuma fiktif sajo. Kalau ado kasamaan, mulai dari namo, tampek, bantuak wajah, sipaik, bunyi musik, bunyi cingkarik, atau apo pun, mako itu cuma kabutulan sajo. Indak basingajo bagai tu doh. Kok ado nan tasingguang, yo, mohon maaf lahir dan batin jo, ya. Si Jangyai TV mempersembahkan sebuah cerito nan berjudul Jodoh di Ujuang Rantiang. Salamaik mandangakan. Adolah saikua anak jawi nan alun pandai mangecek. Anak jawi tu antah sia apaknyo. Namun, inyo dipaliaro dek saorang pamuda nan banamo Abu Sahir. Abu Sahir bukan bararti apak si Sahir. Namun si Sahir ko di sampiang mamaliaro jawi, nyo bakarajo manggaleh abu gosok, indak cuma untuak mancuci piriang sajo, mancuci galeh iyo pulo. Pagi-pagi inyo lah pai manyabik rumpuik, siang pai ka eler maambiak abu, sore mambungkuih abu, bisuak nyo jua ka pasa. Si Sahir ko dunsanak pandanga, tingga di rumah mungil nan lah rapuah dan tuo pulo. Tuo lo pado amaknyo lai. Kalau hari ujan-ujan, rumahnyo lah panuah dengan tetesan. Tapaso tampuang sana tampuang sini. Anak ayam di ateh tembok dikajuik dek urang tuo. Lah dicubo manumbok-numbok, satiok ditumbok nan lain bocor juo. Ha, baitu bana lah kaadaan si Sahir. Kok pitih usah disabuik sanak, dapek sahari abih sajam, apak lah tuo, amak lah gaek, iduik bansaik dunsanak manjauah. Baitulah nan manimpo si Abu Sahir. Nan apak lah acok sakik, nan amak lah tuo pulo, lah jarang pai ka sawah, tapaso manggaleh goreng. Tapi dek ujian juo nan manimpo, minyak abih goreng tak laku, usahkan balabuah pokok sajo indak kalua. Dicubo-cubo mambuek pargede, sinan sajo gandang babunyi, lai banyak tajua, tapi labo indak basobok. Dari goreng ka pargede, dari pargede ka kacang abuih, bajajo lapaknyo kaliliang kampuang. Lai lah tasuo ujuangnyo saketek, tapi indak sasuai jo latiah nan didapek. Yo tu baa juo lai, daripado indak. Dunsanak pandanga, banyak ragam nan manimpo diri nan bansaik ko sanak. Kok mangecek kito, batua bana nan disampaikan, yo bak cando angin lalu sajo di talingo urang. Kunun kok salah, batumpuak hujatan sarato caraco. Tapi kok nyampang diri nan kayo, jankan mangecek, kantuik sajo kok tadanga dek urang, begitu manginspirasi dan mangalun begitu merdu bak bulu parindu. Jadilah carito kito lanjuikkan. Pado suatu kutiko, sore manjalang magrib. Ujan labek mangkatutuik. Guruah jo patuih basautan, bak cando mariam di jaman Ulando. Nampaklah urang bajalan dengan langkah nan goyang, baban barek dipikua sorang. Ruponyo, itu si Abu Sahir nan manjujuang abu sagoni gadang lah basah sanak. Nyo baru pulang dari pasa, galeh tak laku, paruik lah litak, nan mukasuik ati tadi kok abu lai tajua, Pitinyo lai bisa pambali bareh sacupak, lado saparlapan, dan tahu agak 3.000. Ka pambujuak-bujuak litak juo untuak paisi paruik ayah jo mandeh. Tapi baalah, saumpamo biduak tirih pandayuang patah, jalo lusuah ikan tak dapek, badan lah kuyuik dek galombang. Tapaso baluluah tangih ka dalam sanak, nan aia mato lah disapunyo dek ujan. Sadang bajalan dalam hujan bacampua isak nan bagumam, taraso ado hantaman dahsyat ka badannyo. Sasaik diri taraso tabang, kamudian tahampeh ka rumpuik di tapi jalan. Si Abu Sahir ko mancubo duduak dan mancaliak ka sakuliliang. Kiro-kiro 5 meter dari tampeknyo tajatuah, ado oto rancak. Pintu oto tu lansuang tabukak. Sudah tu mancogok kaki sabalah, barikuik jo badannyo sakalian. Mako tampaklah sosok tinggi gadang. Gadang? Tinggi lo pado otonyo lai. Nah, sosok tu nan bawujuik urang tu balari manuju Abu Sahir ko. Nyo bakato, "Apa ente terluka? Maafkan ana. Ana tak malihat ente. Hujan tarlalu daras mangko tutur." Ruponyo itu adolah urang Arab nan dak singajo manyenggol si Abu Sahir. Tapi lah pasia babaso Indonesia ko. Ha, walau baso Minang agak patah-patah lidahnyo, akan tatapi inyo mangarati bana dengan baso Minang. Abu Sahir manjawek, "Dak baa doh, Wan, biasolah." "Oh, tak bisa, tak bisa dibiarkan. Ana bisa berdosa, ana harus membawa ente ke hospital." Ah, ka rumah sakik mukasuiknyo ko. "Ndak paralu doh, Wan. Ambo ndak baa doh, kini ambo ka pulang lai." "Setidaknya, izinkan ana mengantar ente pulang. Ana harus memastikan apakah ente khair atau tidak." "Jan lai, Wan, ndak baa doh. Basah lo oto Wan beko." "Subhanallah, apalah arti mobil yang basah dibandingkan keselamatan ente? Ana harus bayar kerugian ente." Akhirnyo, si Abu Sahir tapaso mamanuhi ajakan urang Arab tu. Sasampai di rumah, apak sarato amaknyo takajuik mancaliak anaknyo pulang diantaan dek urang Arab. Urang Arab ko kayo lo ko. Padahal, nyo manggaleh dak sampai ka pasa Arab tu doh. Ah, kecek si urang Arab ko, "Perkenalkan, nama ana Ibnu Qasim. Ana seorang pedagang yang punya toko di Pasaraya Jabal Colak atau Gunung Colak. Ana tak sengaja malantak si Abu Sahir. Ana akan bayar ganti rugi." Ibnu Qasim sangaik parhatian mancaliak kaadaan kaluarga itu. Nyo tinggakan pitih 1 juta. Mancaliak pitih 1 juta tu, tabulalak mato apaknyo, sadangkan amaknyo ampia pingsan. Bakatolah apaknyo, "Ndeh Tuhan nan kayo, saumua iduik baru sakali ko ambo dionyok-an pitih 1 juta dek urang. Kok idak salamo ko pitih nan ambo pocik paliang-paliang 200.000, paliang tenggi doh, itu pun dak sampai sahari. Labiah lo, deh, kodok-kodok juo lah anak ambo kanai lantak, tapi jan sampai luko, apolagi mati, supayo dapek pitih masuak banyak, tek." Ibnu Qasim tangango mancaliak mereka. Dalam atinyo bakato, "Subhanallah. Ana hidup senang, tapi orang-orang ini hidup susah. Ini kewajiban ana untuk menafkahi mereka. Alhamdulillah, ya Allah, Engkau telah mempertemukan hamba dengan ladang amal. Wahai Abu Sahir, jika ente mau, marilah bekerja di toko ana. Ana akan beri ente gaji yang lebih." Mandanga rundiang dari si angku Arab ko, sananglah ati Abu Sahir. Balinang aia mato apak jo mandehnyo dek talampau sanang. Si Arab ko bakato lo liak, "Kalau ana boleh tahu, si Abu Sahir ini mana anak wa istrinya?" Manjaweklah apaknyo, "Deh Tuan, anak ambo alun ado babini lai doh, apolagi baranak. Iduik mosiak saroman ko, baa ka babini ko, Tuan." "Subhanallah. Lalu kenapa nama ente Abu Sahir? Bukankah Abu Sahir artinya ente bapak anak yang bernama Sahir?" "Model ko mah, Wan. Ambo manggaleh Abu Gosok, makonyo ambo digalari Abu. Abu di siko ko dak samo jo Abu di Arab ten doh. Kalau Abu siko aluih-aluih, Abu di Arab godang-godang." Nah, jadi dunsanak pandanga, pendek carito, si Abu mulai bakarajo di toko Ibnu Qasim. Si Abu ko bakarajo dengan sungguah-sungguah. Sadangkan si Ibnu Qasim ko urangnyo sangaik arif bijaksana, baiak hati, suko manolong, namun baliau ko indak punyo anak doh. Lai pernah punyo anak, tapi maningga pulo. Waktu berlalu, musim baganti, mulai dari musim durian sampai ka musim kalereng, akhirnyo si Abu Sahir dari anak buah kini lah manjadi anak angkek dek karano kejujuran dan ketulusan sarato kesopanannyo. Eh, baa dek murah-murah bana anak buah manjadi anak angkek? Kan bitu caritonyo, ya. Yo baa lai, itulah katantuan dek panulis. Sajak lah manjadi anak angkek ko, usaho si Angku Arab samakin maju. Dari ciek toko kini lah manjadi duo. Kini Abu Sahir mangalola toko nan kaduo, dan alah punyo anak buah lo nyo kini. Namun Abu Sahir ko tatap berpenampilan sederhana. Kok bapakaian, yo mungkin labiah rancak lo pakaian anak buahnyo lai, sahinggo sulik mambedakan ma nan bos, ma nan anak buah. Pado suatu hari, nah, pado suatu hari ko banyak di siko nampaknyo ko yo. Pado suatu hari datanglah saurang pambali nan banamo Etek Kasima. Etek Kasima ko balanjo cukuik banyak, dan biasonyo untuak nan balanjo banyak, si Abu Sahir manugaskan duo urang anak buah untuak maantakan barang jo oto. Tapi di hari tu anak buahnyo indak tibo, indak tibo sorang, mako tapaso Abu Sahir pai maantaan basamo sopir. Sasampai di tujuan, ruponyo Tek Kasima ko punyo kadai. Dari kadai tu lah kalua sasuatu nan sangaik rancak. Dari kadai tu kalua sasuatu nan sangaik rancak. Dari kadai tu kalua sasuatu nan sangaik rancak. Kok baulang-ulang, dek saking rancaknyo baulang-ulang ko sanak. Iyo rancak bana. Warnanyo kuniang sanak, matonyo bulek, bulunyo panjang, ruponyo kuciang anggora. Nah, sasudah tu, kalua pulo nan jauah labiah tinggi dari kuciang tadi. Kakinyo duo nyo ko, tapi labiah rancak lo dari kuciang tadi. Warnanyo hitam bagian bawah, biru langik bagian ateh. Ndak tampak kuliknyo doh. Ruponyo itu anak gadih Tek Kasima nan mamakai rok itam babaju biru. Sempat jo mambuek si Abu Sahir ko terkesima dan mendadak terpesona. Namaknyo namonyo Kasima kan? Ah, urang takasima dek anaknyo. Iyo baa ka indak sanak. Mukonyo bak bulan 14, mato bak cando bintang kejora, iduang mancuang saroman bule, badan tatutuik dek hijab panjang, dan alis bak cando samuik api sadang pawai. Samakin dipandang, samakin laruik ati si Abu. Iyo baa ka indak, yo. Salamo ko diri sibuk diarak untuang jo parasaian, kini baru nyo sadar bahwa ternyata masih tersimpan daratan cinta yang subur bak ladang yang selama ini belum pernah disinggahi bibit. Mungkinkah ada sebutir mahabbah yang melayang jatuh ke hamparan kalbu itu? Si Abu sagiro sadar bahwa dirinyo sudah cukup lamo mimpi sadang tagak. Nyo pun sagiro manurunkan barang. Bukan barangnyo, maksudnyo manurunkan barang balanjo Tek Kasima nan ado di ateh oto tadi. Ha. Sajak saat itu, dunsanak pandanga, Tek Kasima lah acok balanjo ka kadai si Abu dek karano karamahannyo ko. Namun Tek Kasima indak pernah tahu bahwa si Abu ko lah nan punyo toko. Si Abu sandiri alah kacanduan maantaan barang ka tampek Tek Kasima ko karano hati lah tasangkuik ka anak gadih tu, deh, Tuan. Dunsanak pandanga sadonyo, sabananyo sajak bansaik baganti kayo lah banyak gadih nan marapek ka si Abu, tapi si Abu ko ndak paduli. Nyo pernah bakato ka apaknyo ko, "Dulu katiko bansaik usahkan mandakek, mamandang sajo alah saolah mancaliak bangkai urang. Kini rumah lah layak huni, apo kandak lah balaku, tapi nan cinto iyo samakin jauah. Karano kalau katiko iduik bansaik dulu ado nan mandakek, itulah cinto apo adonyo. Kalau dalam kaadaan kini ko ado nan suko, bisa jadi itu cinto ado apo-aponyo." Nah, itu manuruik si Abu ko, ya. Itulah sababnyo si Abu ko masih pura-pura mularaik dengan manyamar manjadi palayan toko di tokonyo sandiri, untuk mancari cinta sejati. Dunsanak kasadonyo, 2 minggu lah berlalu. Tapi, Tek Kasima ko ndak ado lai datang balanjo. Si Abu mamutuskan untuak datang ka tampeknyo. Nyo sewolah ojek, sasampai di tujuan, Apo nan tajadi? Ado nan tajadi, dunsanak. Kadai Tek Kasima ko alah kosong. Apo sabab karano? Tek Kasima lah dapek musibah, sanak. Isi kadainyo abih dikureh maliang. Katiko itu baliau dalam kaadaan sakik karano indak tahan manarimo ujian. Bakatolah si Abu, "Etek ndak usah talampau laruik, karano nan hilang dapek dicari ganti. Kok etek batambah parah, batambah lo karugian dek nyo, Tek." Tek Kasima manjawek, "Baa ka idak laruik, pariok bareh bana nan lah hilang. Cuma di situ sawah ladang kami, kini lah tandeh kasadonyo." Nan si Abu ko nyo bai pura-pura manalepon, manalepon bosnyo, dan mangecekan tentang musibah nan manimpo Tek Kasima. Padohal HP-nyo ko mati ko. Sudah tu tu, bakato lo nyo ka Tek Kasima, dunsanak, "Baitulah, Tek. Bos ambo adolah urang nan dermawan, baliau basadio maisi barang baru, dan hasil atau labonyo ambiaklah dek Etek. Modalnyo sajo baliakan, kalau barangnyo lah tajua." Mandanga rundiang dari si Abu, Tek Kasima lansuang taduduak dan basyukur. Sulik dijalekan baa kasanangannyo ati. Bak baro disiram aia talago, umpamo paneh ditimpo ujan, bakcando badai baranti sakutiko. Ndak lamo sudah tu, sehatlah Tek Kasima ko. Nah, sajak itu si Abu lah agak akrab jo si Saripah, anak Tek Kasima tu. Nah, pado suatu hari juo ko lai, Saripah ko datang manamui Abu Sahir. Mancaliak gadih tacinto nan datang, pohon-pohon cinta di hati pria itu bergerak menari diterpa angin kasih sayang yang mengusik wangi bunganya hingga berhamburan keharuman. Saripah bakato, "Lai ndak sibuk, Da?" "Oh, ndak, kini urang lai ndak sadang banyak balanjo doh. Lagi pulo, tugas Uda lah salasai karano shift Uda lah abih," keceknyo. Padohal ndak ado tu doh. Baa carito nan ka lamak ajo dengan urang nan tacintonyo ko, sanak, yo. Saripah malanjuikkan ucapannyo, "Mode ko, Da, Ipah yo ingin basuo jo bos Uda untuak mangucapkan tarimo kasih karano jaso baliau, amak lah sehat, ekonomi alah baliak pulo saroman biaso, bahkan lah balabiah pado biaso, Da." Si Abu ko mangarang carito pulo baliak, bahwa bosnyo tu ndak amuah basuo karano si bos tu ndak amuah tahu kalau inyo lah siap mambantu. Jadi tarimo sajo bantuan tanpa harus kenal dengan orang yang mambantu, baitu kecek si Abu. Jadi baitulah dunsanak pandanga, mereka samakin lamo samakin akrab, namun lai dalam kawajaran, bukan pai baduo-duoan, bonceng jo motor ka ateh ka bawah, atau pai basantai ka tampek wisata. Bukan, bukan sarupo itu, ya. Baliak pulo pado suatu hari liak, sasuai jo nan lah ambo sampaikan tadi, pado suatu hari ko banyak nampaknyo. Katiko si Abu maanta barang nan dibali dek Tek Kasima jo oto ko, ya, otonyo kahabisan minyak di muko kadai Tek Kasima. Tapasolah anak buahnyo pai mambali dengan maminjam motor si Syafira. Samantaro manunggu, Tek Kasima mambuekan kopi untuak si Abu. Tek Kasima batanyo, "Dima tingga anak? Salamo ko kito kenal, etek ndak kenal jo anak doh. Bara urang badunsanak dan lah punyo anak bara?" Abu manjawek, layaknyo urang bansaik, "Deh, Tek, dima lo ado urang ka namuah jo si bansaik ko, Tek, makan untuak bisuak jo susah." Jadi dicaritokanlah sagalo sasuatunyo tantang inyo, seluk-beluk kehidupannyo, ya. Tapi seluk-beluk kehidupan tentang yang dulu, bukan tentang yang kini. Nyo masih bapura-pura bansaik juo. Manjaweklah Tek Kasima ko, dunsanak, Abu ko adalah urang yang jujur, elok, sopan, taat baibadah, sarato rajin karajo nampak dek etek. Itulah modal gadang untuak malamar padusi tu, nak. Tapi si Abu ko mambantah, "Deh, Tek, di jaman kini ko dak bisa saroman itu lai doh. Anak gadih salero labiah tinggi, mintuo banyak pamiliah." Apo kato Tek Kasima? "Indak kasado anak gadih jo calon mintuo nan sarupo itu doh, nak. Ko etek contohnyo. Kalau etek yo ndak ka mancari minantu nan kayo doh. Dan anak etek pun ndak lo mancari laki kayo. Nan penting, inyo taat baagamo. Kalau lah takuik ka Allah, tantunyo inyo ndak akan manyio-nyiokan bini sarato anaknyo lai, karano nyo paham dengan kawajibannyo sabagai kapalo rumah tanggo. Mandanga katarangan dari Etek Kasima, yo ibaraik oto di lampu merah ko sanak, nan manunggu lampu ijau. Lah manyalo lampu ijau tu sanak, lansuang barseri mukonyo, lah raso taimbau namo dan saolah lah ado isyarat untuak maju. Si Abu mancubo mamanciang saketek. Nyo bakato, "Bararti lah dapek urang nan sarupo itu doh, Tek, dek si Sarifah?" Sambia maraguak kopi, Tek Sarifah manjawek, "Alhamdulillah lah, Nak, urangnyo lah ado." Mandanga jawaban Tek Kasima, raso ka kasadakannyo dek karano kopi lah masuak ka dalam iduang. Jawaban indak sasuai jo ekspektasi. Muko nan tadi ceria, mandadak kusuik mamuram. Ibaraik lauik tanang angin salasai, kini lah datang awan baguluang, patuih basautan, sarato angin baambuih kancang nan mambuek naiak galombang. "Syukurlah kalau baitu, Tek. Bararti lai tamasuak urang nan baruntuang si Sarifah tu." Tek Kasima ko cuma tasenyum sajo. Ndak lamo sudah tu, tibo anak buahnyo mambaok bensin, bensin dimasuakan, oto diiduikkan, gas dipijak, barangkeklah mereka. Pado malam harinyo, lah buruak manuang si Abu di teras rumahnyo. Yo baa ka indak, balirik toko di Padang nan salirik toko basi, sabanyak nan dipandang, si Saripah juo nan di hati. Lah lamo bungo dipandang, lai dipupuak disirami, tapi tacinto bungo di taman urang ruponyo. Tapi apokah inyo manyasa dengan bantuan yang alah nyo agiahkan? Indak, samo sakali indak, sanak. Karano inyo mambantu bukan atas dasar cinto kapado saorang gadis, malainkan berlandaskan cinto kapado Allah. Kadang keikhlasan kito justru akan diuji di saat kekecewaan datang manimpo. Kebahagiaan karano bisa mengukir senyum dalam lembaran kehidupan orang lain akan menepis rajaman kekecewaan yang berkecamuk di lubuk hati. Dunsanak pandanga, cinta kadang tak semulus kulit bayi. Tak jarang cinta diterpa ujian. Bahkan cinta itu sendiri adalah ujian. Maka jangan biarkan kegagalan menyuburkan duka, karena lumrah ada badai di lautan, dan sang badai itu tidak akan betah lama menerpa. Sajak kajadian itu, si Abu indak pernah lai ikuik maantaan barang pasanan Tek Kasima. Sampai saminggu lah berlalu, mako ditelepon-lah inyo dek Tek Kasima. To the point sajo, disuruahnyo datang ka rumahnyo. Singkek carito, datanglah si Abu sorang sajo. Bakato Tek Kasima, "Baa kok ndak ado kaba barito lai?" Si Abu manjawek, bahwa inyo ka pindah karajo lai, dek karano gaji di tampek karajonyo indak mancukupi. Manjawek Tek Kasima, "Oh, baitulah, Nak. Tanah kami lai ado saketek. Kok lai namuah lo baladang atau bataranak di situ, tanah tu iyo lah tagadai ka urang. Tapi dek urang tu, kami diagiahnyo hak pakai. Sabananyo banyak sawah jo ladang nan lah tagadai ka urang dek ulah mandiang apak si Sarifah ko nan kurang pandai maurus harato. Dan kok Abu lai namuah, tinggalah di siko sakali." Manjawek pulo si Abu, "Untuak tingga di siko ndak mungkin doh, Tek, karano etek ado anak gadih, ndak rancak dipandang urang." Apo kecek Tek Kasima ko? "Justru dek etek punyo anak gadih tu, makonyo Abu etek suruah tingga di siko." Mandanga rundiang dari Tek Kasima ko, bakaruik kaniang si Abu. Sabalum tanyo ka disampaikan, Tek Kasima bakato pulo baliak, "Tingga basamo kami tantu indak sumbarang tingga doh, Nak. Tingga di siko mukasuiknyo iyo manjago anak etek sakaligus manjadi minantu etek." Andeh. Mandanga kecek Tek Kasima ko, si Abu tangango babarapo saat. Raso ndak picayo dengan apo nan nyo danga. "Ai, ndak salah danga ambo ko, Tek?" keceknyo. "Baa kecek Tek Kasima ko, salah danga baa? Abu kan lai ndak pakak doh kan?" Bakato pulo si Abu, "Tapi kecek etek, etek lah manamukan calon nan sasuai untuak si Sarifah. Iyo lah basuo, Abu sandirilah urangnyo," jawek Tek Kasima ko. Tamanuanglah si Abu ko sabanta, ya. Sudah tu bakato pulo nyo, "Si Sarifah tu sandiri antah lai amuah antah indak, Tek. Lai ka mungkin anak gadih sarupo itu amuah jo urang sarupo ambo?" Tek Kasima ndak bajawek doh, tapi lansuang nyo imbau si Sarifah dan bakato, "Nak, Cubo yakinkan si Abu ko bahwa Ipa lai basadio jadi pandamping iduiknyo. Saripah ko diam sasaat, inyo tarsanyum dan maangguak. Mako, lansuang baraso di awang-awang si Abu ko. Yo baa suliklah kato manyampaikan sanak, gadis manis yang salama ini mangisi relung jiwa yang manyibak tirai karinduan di belantara mimpi yang indah, kini hadir dalam wujud nyata, bersama segenggam cinta, dan siap mangarungi samudra kahidupan di atas bahtera parnikahan. Wow! Akhianyo si Abu mangajak Syarifah dan Tek Kasima ka rumah lamonyo, dan apak jo amaknyo pun bapura-pura masih bansaik. Jadi sarupo kolah kaadaan kami. Lai ka siap kiro-kiro, lauik nan ka ditampuah saolah indak batapi, samantaro kapa reot tanpa sekoci. Syarifah siap, keceknyo. Ibu dan anak tu dari awal alah manarimo kaadaan si Abu. Si Abu bakato baliak, "Nyampang kok suatu saat ambo jadi urang kayo, apokah lai juo tatarimo? Sadangkan mularaik lai tatarimo, kunun kok kayo," jawab mareka. Lah tibo golek di nan data, lah batamu rueh jo buku. Pado suatu hari juo ko lai si Abu ko maajak si Syarifah sarato amaknyo ka suatu rumah nan lumayan rancak. Di sinan lah ado pulo apak jo amak si Abu ko, lengkap dengan Ibnu Qasim jo bininyo sabagai urang tuo angkek si Abu. Syarifah dan Tek Kasima ko heran, rumah sia ko, dan ado paralu apo kamari. Di sinanlah si Abu mangaku sia dirinyo nan sabananyo. Agak lamo Syarifah sarato Tek Kasima tadiam. Sasaat kamudian, anak gadih ko bakato, "Bararti Uda lah baduto, carito ndak sasuai dengan kanyataan." Abu mancubo manjalehkan, Itu nyo lakukan sabagai ujian untuak mayakinkan dirinyo dengan hakikat sabongkah cinta. Namun, Syarifah nampaknyo kurang narimo juo. Bakatolah si Abu Kasim sabagai urang tuo angkek si Abu, "Wahai anakku, Syarifah, engkau bukan ditipu, engkau tidak dikibuli, tapi engkau diuji. Engkau sudah lulus ujian dan cintamu sudah teruji. Lalu kanapa kamu protes? Bukankah yang engkau dambakan adalah pria yang berakhlak mulia? Lebih baik engkau diuji daripada bertemu dengan pria yang tampil di depanmu dengan membanggakan hartanya." Bakato pulo si Abu baliak, "Kalau Syarifah keberatan dan maraso didotoi, Uda ado duo pilihan. Nan partamo, Uda akan baliak ka kahidupan samulo. Nan kaduo, Syarifah buliah mancari pria lain. Kok ka dietong-etong bansaik, sabananyo kito ko bansaik sadonyo. Kito fakir kasadonyo. Karano apo yang kito miliki, baiak itu bansaik ataupun kayo, kasadonyo tu adolah titipan. Bahkan anggota tubuh kito adolah titipan. Mako itu, kito disabuik dengan insan yang fakir. Ndak ado yang kito bawok dari dalam rahim cik Allah jo doh kan. Dan sawaktu-waktu apo yang kito anggap manjadi milik kito ko kini ko bisa hilang. Akhirnyo Syarifah diam dan bakato, "Jadilah dah Abu, Ipah mohon maaf. Ipah mungkin dek pendek pangana sahinggo dak mampu maambiak makna di baliak ujian nan Uda agiah. Ndak mungkin Uda baliak ka kahidupan lamo, dan mustahil Ipah akan malapehan diri dari Uda." Ha. Mako, salasailah masalahnyo. Jadi, dunsanak pandanga, baa sabab carito ko bajudul Jodoh di Ujuang Rantiang? Bahwa si Sarifah ko batampek tingga di daerah nan banamo Kacamatan Ujuang Rantiang. Makonyo jodoh si Abu ko barado di ujuang rantiang. Itulah sababnyo carito ko ko bajudul Jodoh di Ujuang Rantiang. Si Abu nan salamo ko iduik susah, kini dek doa, usaho, sarato kajujuran lah iduik barado. Meski bermodalkan kasihan dari urang kayonyo sanak, ya, alias jadi anak angkek urang Arab, namun itu bukanlah suatu kahinaan, karena Allah memberikan jalan bisa dalam bentuk apopun. Jadi, kito ndak usah pulo tinggi-tinggi gengsi. Sadangkan Syarifah nan kini lah iduik sanang, adalah suatu berkah dari Allah yang diturunkan malalui si Abu. Jadi, rasaki ko memang sangkuik pasangkuik. Sagitulah carito parsambahan Si Jangek TV nan tampil dalam bantuk monolog. Kalau sakironyo dunsanak lai banyak nan suko, insya Allah kami akan tampilkan baragam carito lainnyo nan jauah labiah manarik. Tarimo kasih sanak, mohon maaf atas sagalo salah dan khilaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.